Ыччат коммунистическай сойууһа, ол эбэтэр бары этэрбит курдук, комсомол. Комсомол советскай держава саҥа тэриллэрин саҕана 1918 сыллаахха алтынньы 29 күнүгэр тэрийэр туһунан үлэ саҕаламмыта. Онтон Саха сиригэр уһулуччулаах киһибит государственнай деятель Михаил Кирович Аммосов Ыччат сойууһун тэрийэр туһунан телеграмма Москваттан ыыппыта. 1919 сүрбэ сылларга бастакы комсомольскай ячейкалар тэриллэн барбыттара. Ол гынан баран Саха сиригэр хаан тохтуулаах гражданскай сэрии ити үлэни атахтаабыта. 1921 сылга муус устар 18 күнүгэр Саха сиригэр комсомол тэриллибитэ. Комсомол үлэтэ диэн оччолорго ыччат түмсүүлээх, эйэлээх үлэ диэн баран туруммут оҕолор этилэр. Почти өрөбүл оҕолор диэтибит Ордук тардыһан ыччаттары көҕүлээн ордук үлэлэтэллэр. Культурнай да буоллун, спортивнай да буоллун туохтарга бу биэс отделение ыччаттары батан мустан холбуу ордук дьэ. Урут урукку туохха дэриэбинэнэн буолбакка ити тугунан сопхуоһунан наар күрэхтэһии барар. Вообще бу комсомол үрдээх түмсүүлээх, бары үлэҕэ барытыгар инники оппуос урукку Юра Попов Комсомольскай диэн мэлдьэххэй оҕолору ыччаты барытын түмэр биир санааҕа илдьэ сылдьар үрдээх үчүгэй улахан тэрилтэ. Итинник тэрилтэ билигин оҕолорго баара буоллар, оҕолор билигин бары бииргэ сылдьаллара буоллар бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн. Комсомол биһини сырдыкка, кэрэҕэ тулуурдаах, дьулуурдаах буоларга, үлэни таптыырга үөрэттэҕэ дии, бэрээдэктээх буоларга, бары түмсүүлээх буоларга. Онон комсомол биһи олох эдэр сааспыт аргыһа. Биһиги улууспутугар эмиэ бастыҥ ыччаттар комсомол кэккэтигэр киирэн барбыттара. Оччолорго биһиги улууспут Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас улуустарыгар арахсара. 1924 сылтан Мэҥэ улууһун киин буола сылдьыбыт Өмүкэй сиригэр Мэҥэҕэ бастакы комсомольскай ячейка тэриллибитэ. Бу ытык сиргэ комсомол биэһин сыллаах үбүлүөйүгэр 1968 сыллаахха комсомол райкома пааматынньык туруорбута. Бу бастакы комсомолецтарга үйэ-саас тухары умнуллубат өйдөбүнньүк буолбута. Кинилэр төлөннөөх сүрэхтэригэр, булгуруйбат санааларыгар, үлэһит илиилэригэр сүгүрүйүү бэлиэтэтэ. Комсомол тэриллибитэ сүүс сылыгар, 2018 сыллаахха урукку Герой Попов аатынан совхоз төрт отделениетыттан Хорообут, Бэдьимэ, Сыымах, Төхтөр делегациялара кэлэн пааматынньыгы сөргүтэн, ремоннаан, кырааскалаан истиҥ тыллары эппиттэрэ. Комсомол туһунан кэпсээтэххэ, бу 1906 уотта сэттэ аһыллаахха Майа орто оскуолатыгар сылдьан комсомолга киирбитим. Уонна 68 69 сылларга Майа орто оскуолата комсомольскай тэрилтэтин комитетын чилиэнэбин. Пионерскай уонна спортивнай сектор салайа кэлбитим. Онтон школаны бүтэрэн школа производство үрдүк үөрэх диэн ыҥырыынан Майатааҕы мясомолторум комбинатыгар рабочайынан киирбитим. Бииргэ үөрэммит оҕолорум ыҥырыы таһаараннар совхозка совхозтарынан үлэлии барбыттара. Икки үлэлээн Найап сэтинньи ыйга армия ыҥырыллан икки ыһыл Забайкальскай военный округка олус балаатым. Уонна Песчанкатааҕы танковай учебник учебка үөрэммитим. Ньыгынан механик-водитель танка ылбытым уонна сержант званиены. Онтон армията кэлэн баран бу төрөөбүт Төхтүрбэр армията кэлээт сразу. ПМК 875 механизированнай колонна болотнигынан үлэлээбитим. Манна бу төхтүүр хаҥа дэриэбинэлэрин тутуута хаҕаламмыта. Ол курдук кулууп тутуута, хонтуора тутуута, бытовой, социальный объектар тутуллан барбыттара. Онно 1972 сыллаахтан отделение комсомольскай тэрилтэтин секретарынан талыллыбытым. Манна 1974 сыл сэтинньитигэр дылы үлэлээбитим. Юра сопхуос дьэ биһиэхэ бу Хаамай улахан холкуостар кэккэлэрэ киирэр этэ. Биэс отделениелаах, Өтөхтөр отделениета, Бэдьимэ, Сыымах, Хорообут, Суола. Онно мин бу бэйэм кэлбитим туһалаахха маннык Европа попка Ахатаветынан кэлбитим. Онтон 75 сылтан Освобожденный комсомольскай тэрилтэһэ тэринэн талыллыбытым. Төрөөбүт сирбинэн Сыымах диэн ааттыыллар. Онтон Бэдьимэттэн 8 километрдаах сиргэ урукку холкуос киинэ Сыырдаах Сыырдаах дэриэбинэтигэр баар этэ. Онно оскуола, интернат, кулууп диэн барыта баар курдук этэ. Оҕо сааһа манна ааспыта. Онтон ити Бүтэйдээх орто оскуолатын бүтэрэн баран Узбекистан столицатыгар Ташкент куоракка 41 сыллаахха үрдүк физкультурнай үөрэххэ үөрэнэн кэлэн Бүлүү куоратыгар үлэлээбитим. Онтон кэргэннэммитин кытта дьиэ-уот суох буолан манна кэлэн дойдубар кэлэн Төҥүлүгэ учууталлыы ырыттахпына уруккута сопхуос паркома Кэлээкэн Иван Иннокентьевич Төҥүлүгэ таххан бу дойдубар киирэн үлэлээ туох эдьиийгин холбуй диэбитэ учууталга Комсомольскай бу комитет салайааччытынан эдьиийбин Варлама Анастасия Николаевна үлэлии сылдьарын этэ. Кини үрдүк үөрэҕин бүтэрэн баран Сыымахха завуһунан таххар буолан Онно кандидатура көрдөөннөр, ол Төҥүлүттэн таххан, үс төгүл таххантан көрдөһөн дойдуга үлэлээ диэн манна тохтууга киллэрэн ити 79 сыллаахха муус устар 24 күнүгэр уопсай бу сопхуос комсомольскай мунньаҕарыттан быыбардааннар комсомольскай тэрилтэ сэкиртээннэр талыллыбытым. Иннинэн буолу таптыырга көһөн кэлэн үлэбин саҕалаабытым. Комсомолга 1967 сыллаахха ахсыс кылааска сылдьаммыт киирбиппит. Онно бастаан Төҥүлүгэ барбыппыт. Онно урукку райкомол туоҕа комитеттары маннык көһө сылдьаннар туох оҥороллор этэ. Мунньах. Онно Төҥүлүгэ баран муус устарга комсомолга киирбиппит. Ол гынан манна билиэппитин биэрбэтэхтэрэ. Биһиги кылаастан төрдүө этибит быһыылаах, уопсайа уонча буола сылдьыбыппыт. Манна оскуола секретарынан оччолорго Искренняя Эльза Егоровна үлэлиир этэ. Егоровна кини это сылдьар этэ, онно биһигини ол уонча оҕону ол оскуола оҕото биһиттэн биир сыл аҕа буоллаҕа дии. Так оннук барыбытын илдьэ бэйэтэ илдьэн онно Төҥүлүгэ илдьэн наһаа үчүгэйдик сылдьан икки күн сылдьан кэлбиппит. Онно биһигини онно таарыччы субботникка сырытыннарбыттара территория ыраастааһыныгар. Онтон ыам ыйыгар ыам ыйыгар хаҕаланыытыгар быһыылааҕа. Майаҕа илдьэннэр онно хайаабыттара, билиэппитин туттарбыттара. Онно барарбыт Руся элбэх этибит. Эбии оҕолор кииртэлээбиттэрэ. Оҕурдук оскуолаттан аҕалаан оттон хомсомуол кэккэтигэр киирэн хомсомуолбун сүрдээҕин үчүгэйдик саныыбын. Онтон 75 сыллаахха техникуму бүтэрэн кэлбитим манна. Аан бастаан оскуоланы бүтэрбиппит кэннэ биһиэхэ манна совхоз сэкирэтээринэн Ефимов Нестор Гаврильевич этэ. Ити 69 сыллаахха бүтэрбиппит. Онно биһи бөдьөлөккө субан сүөһү көрүүтүгэр сылдьыбыппыт. Иванова Евдокиялыын, Алексеева Лидиялыын, Скрябина Лидиялыын. Онно сотору-сотору кэлэн барар этэ, ол сэкирэтээрбит наһаа үчүгэйдик биһигини кытта кэпсэтэн биһиэхэ сүбэлээн-амалаан биһигини онно бэйэбит да аҕыйах этибит даҕаны да мунньан арааһынай тэрээһиннэри ыытар этэ. Туох лекция ааҕан, бэйэтэ илдьэ кэлэн ити Анастасия Николаевналаах илдьэ кэлэн ол бөдьөлөккө наһаа үчүгэй агит бригада курдук кэнсиэр көрдөрөн ааһаллар этэ. Ол биһигини сүрдээх эркэхситэр этэ биһи онно бэйэбит кыра быыкаайык учаастакка үлэлээбиппит. Онтон 72 сыллаахха техникумҥа киирэн 75 сыллаахха бүтэрэн тахсыбытым. 76 сыллаахха оттон манна үлэлии сырыттахпына туохха отделение сэкирэтээринэн талбыттара. Онно икки сылын ити талбыттара, онтон икки сэкирэтээринэн школа Секучева уура этэ. Иккиэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Оччолорго Иван Иванович Тимофеев сельсовет председателэ этэ. Биһиги то олохпут аргыһа комсомол буолла дии. 1977 сыллаахха школа производство вуз диэн девиһинэн биһи кылаас 36 буолан оскуоланы бүтэрбиппит уонна совхозка төрөөбүт совхозпутунан Герой Попов аатынан совхозка үлэлии таххыбыт диэн ыҥырыы таһааран 32 оҕо чыыстыбары совхозка хаалбыппыт. Уолаттар тырахтарыыһынан, кочегарынан, рабочайынан, кыргыттар доярканан, ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбиппит. Биһи быллааны Кэскил ыччат комсомольскай ферматыгар үлэлии таххыбыппыт. Оннуттан автодвойканан ыыр этибит, оннуттан онно пиэрмэбит старшай Егор Николаевич Попов, наставник Винокуров Павел Соппуруонабыс, биһини кытта үлэлээбитэ Шарин Павел Петрович. Мин буолла ол пиэрмэ групп комсор этим. Биһи буоллаана ол отделение үлэлиир кэммитигэр отделениебыт управляющая Илья Петрович Бугаев, зоотехник Шарина Евдокия Сергеевна, кулууп дириэктэр Силипкина Татьяна, комсовхоз комскома Неустроев Петр Дмитриевич уонна биригэдьиирбэ Хомогоро Лидия Егоровна наһаа үчүгэйдик үлэлиир этибит, үлэни да үлэлиир этибит, субуотунньуктарга, кэнсиэрдэргэ, түмсүүлэргэ олох активнайдык кыттар этибит. Оттон бу Төхтөр отделениетыгар сүүстэн тахха хомсомуол баар этэ. Маны таһынан холобура ол хомсомуолларга ПУКОлар диэн бааллар, первичная комсомольская организация диэн. Ол аата оскуола, детсад биирдэр, холобура ПМК, быт, комбинат, центральный аппарат биирдэр, уонна то кочегардар биирдэр, ремастерской игин. Биһи буоллар төхтүрбүт быллааны долоонунан, бөдьөлөгүнэн кыстыыллар. Онно ыччаттар барыта үлэлиир, хомсомуоллар субан сүөһү көрөн, ынах көрөн, аны пиэримэлэр игин бааллар, онно барытыгар ыччаттар, хомсомуоллар үлэлииллэр. Үлэ уонна наһаа таһаарыылаах буолар этэ, наһаа активнайдык кыттар этибит. Субуот бэйэбит хотоммутугар үлэлээн бараммыт, аны субуотунньуктарга сылдьабыт, кулууппутун киэргэтэбит, игинниибит, памятниктары ыраастыыбыт игин. Онтон дьэ 81 сыллаахха үөрэнэ барабын. Ол баран бараммын 86 сыллаахха Благовещенскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрэн ветврач идэтин ылан кэлэбин. 86-ҕа кэлэн бараммын эмиэ бу Төхтүрбэр дьэ ветвраһынан ананабын. Онно управляющайынан Сергучев Валерий Васильевич үлэлиир этэ. Туох этэ уоннаттан хаҥа бүтэрэн кэлбит уолаттар бааллара Борисов Василий мэхээнньик, Яковлев Николай агроном, мин ветврач, онон отделение үс саҥа эдэр специалистар кэлбиппит. Онно былаана күһүнүгэр комсомольскай конференция буолбутун миҥин Төхтүр отделениетыгар секретарынан талбыттара. Оттон Дуням Романова подругам эмиэ зоотехник үөрэҕин бүтэрэн кэлэн совхоз комскома буолбута. Комсомолга киирэрбэр былаана туохха тахылыппыт. Мантан үөдү төрдү тубаан тахылыппыт. Онно боллаана райкомолга ол ким райкомолга кырдьаҕастар олороллор этэ. Мин өйдүүрбүнэ ким Балбаара Атлаһова диэн баардар Томторго ааттаах хомуньуус эмээхин Ол ол баар мин ол дьэ өйдүүбүн. Дьон ол вопрос бэтэлиилэр. Оччотооҕу кэмҥэ Уйбаан Петров диэн баар этэ, секретарь Майаҕа. Ол баара да ол биһини дьэ консультациялаан кэлэрэн тураттаан биэрдэ. Онно ол дьэ ол кырдьаҕастарга, коммунистарга вопрос биэрэр. Оттон мин ону эппиэттэһэммит уоҕаҕас комсомол буолбут. Мин Герой Попов хоска топурунан үлэлээбитим. Эдэр дьон колхозка рабочайдаабытым. Онно 64 сыллаахха Аракоҥҥа таха комсомолга киирбиппит. Онтон ата комсомол буола сылдьабын. Билигин даҕаны. Алаа оннук. А то туохха армия кэнниттэн эттэн кыллаахха манна устутуга үөрэнэн таххан бараммын автослесарь идэлээхтим. Ол дьаммын туохха үлэлээтим. Мастерскойга, ийэм мастерскойга. Ол онно автослесарь үлэлиир тахна Дана дэриэбинэ иһигэр отделение дилерта оччолорго ол отделение аҕа буоллаҕын ыччаттар мунньахтааһыннара уоттанным иһин комсомол экэрээтинэ экэдээринэ талбыттара. Оччолорго оттон киһи ыччат наһаа элбэҕи уоҕата аҕайаҕа этибит. От силы отучча буолуохпут. Студеннардыын иин оттон олору эмиэ холбуут, ол таас тахсыбыттан биир нэһилиэктэрин иһигэр кыттыһаллар буолла. Оттон би бүрүөбүт састаабыгар Баишева Наталья Николаевна диэн баар этэ. Уонна Максим Раиса Афанасьевна Ким Кирбогосина Александра Павловна, Крылова Лия Александровна диэннэр уонна Михаил Иванович Максимов диэн туох таһаамай активнайбыт спорт өттүгэр кинини туруорбуппут инструкторынан туох да дьахатын сүдүрүллээбитэ Уонна түбэтэ спорка талааннаах ыччат этэ. Хантыквара туохха сүүрүү буоллун, баскетбол буоллун, мээчик буоллун барытыгар кыттар этэ уонна тэрийэр этэ. Короче. В общем, кини саамай бу нэһилиэккэ саамай активнай уонна үрдээҕин дьону кытта кэпсэтэрэ Суох тииһирдэр дьону кэлэн ээхтэтэр иҥниир. Ордук тэрийэр талааннаах туруорсарда. Комсомол диэн ыччат түмсүүтэ буоларын уонна комсомолецтар хайдах бары бииргэ дойдулара сайдарын туһугар үлэлээн хамсаан сылдьыбыттарын туһунан санаан ахтан ааһыаҕын. Комском туох эбээһинэстээҕий? Кини буоллаҕына оттон ыччаттары түмэ уонна буоллаҕына босхоломмут сэкирэтээр диэн. Инньэ гынан онно ол Сыыма, Бэдьимэ, Төхтүр диэн. Ол кэмҥэ уже суола уонна хорообут кыһыл сопхуос буоланнар э кыһыл суол сопхуос буолан арахсан барбыттара. Оттон Евдокия буола үс нэһилиэгэ дьаһайар. Онно оттон комсомоллар эмиэ наһаа үчүгэйдик көхтөөхтүк үлэлииллэр, туох баар ыарахан үлэҕэ бурдук үүннэрээһинэ буоллун, хортуоппуй үүннэрээһинэ буоллун, таһаҕас таһааһына буоллун, тутууга иһин барыта эрэ комсомоллар үлэлииллэр. Уонна 1988 сыллаахха холобура Герой Попов 70 сааһыгар конный поход диэн тэрийбитэ Дуня тэрээһининэн. Ону ити дьэ Мэрдьэхсинэн, Бэдьимэнэн, Майаннан, Сыымаҕынан, Хорообутунан Төҥүлүгэ барбыттара. Онно Төхтүр уолаттара эмиэ кыттыбыттара. Бары аттаахтар, сорохтор ыҥыыр атынан, сорохтор сыарха атынан биһэ таараммыт, оттон хомсомуоллар былаппытчы. Бастаах ыаркаал охсубуппут, онтон кэнники оттон массыына көрөн кэлбиппит. Уонна оттон ыарахан кыстык сыл аайы буолар этэ, оччолорго үүн кэлээһинэ улахан, онно дьэ эбии аһылык бэлэмнээһинэ диэн былах быһааһын, тулхастарыы, Эбии уонна сол биһи үлэлиир кэмнэрбитигэр эбии хаҥ комсомольскай ферма тэриллибитэ Элэһин диэн. Федор Кузьмич Попов аатынан пиэрмэ Шарин Павел Петрович ону старшайдаан кини онно 95 сыллаахха биирдиин ааттан 6 072 киилэ үүтү ыан рекорд олохтообута улууска. Ол саххаттан дьэ үлэ күүрээннээх кэмигэр үлэлээбит дьоннорунан буолаллар Цой Валентин Дэн, Романов Николай Петрович, Павлускай Алексей Петрович уонна да элбэхтэр болоттор киикыйын ааҕан сиппэт. Кинилэр таһаарыылаахтык үлэлээннэр Максим Михаил Васильевич, Колосова Галина Федосеевна, арааһынай ыарахан кэмҥэ кинилэр оттон сыралаах үлэлэрин этэргэ дылы оттон үлэ туһа диэллэрэ. Оттон манна комсомол үлэтэ диэн оччолорго ыччат түмсүүлээх, эйэлээх үлэ диэн баран туруммут оҕолор этилэр. Ягынан бу мунньахтарга, ыытыллар мероприятиеларга дэриэбинэ комсомоллара төһүү күүс буолаллара. Ол курдук бу отделение үлэтигэр, культурнай массовай үлэтигэр саамай кыттар кыттар этибит. Ону таһынан бу бэйэбит сопхуоспутугар Герой Попов бирииһигэр спортивнай мероприятиеларга постоянно кыттан инники миэстэ сылдьар этибит. Ону таһынан оройуоҥҥа ыытыллар спартакиадаларга бэйэбит эмиэ бу спортсмен оҕолорун мунньустан сүрдээҕин ыкчыҥныйдык кыттар этибит. Команданан оройуоҥҥа легкая атлетика бастыы сылдьыбыппыт. Онтон 1974 сыллаахха Саха сирин сэттис спартакиадатыгар бу легкая атлетика төхтүр хамаандата киирэн Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскэһэн республикаҕа промышленнай оройуоннар кэнниттэн, куорат уонна Алдан кэнниттэн үһүс миэстэни ылар иһитиспиппит. Инньэ гынан ону таһынан оттон отделение үлэтигэр манна совхозка, фермаҕа көмө оҥорор этибит. Сүөһү аһыгар хорудата, так эбии эбии ас сүөһү аһын бэлэмнээһиҥэ талах кэрдиитэ, харыйа мутугун хомуйуу, сайын буоллаҕына окко особенно Николай Михайлович Шарин биригээдэ звенотугар киирэн бэйэбит ол өрүбүлгэ мунньустаммыт киирэн көмөлөһөр этибит. Итинник ыччаттар көхтөөх, онон кыайыылаах-хотуулаах үлэлииллэр этэ. Ону таһынан бу бастакы тэриллибит коммуна коммуна Өмүкэй учаастагар, Өмүкэй Өмүкэйгэ манна памятник туруорутугар уонна бу кэнники сааһыран да бараммыт бу памятнигы сөхсүтүүгэ бу комсомол сүүс сылыгар диэн бараммыт сөхсүтэн памятникпытын хаҥардан биэрбиппит. Комсомол ветераннара Манна мин иннибинэ комсомол секретарынан үлэлээбитэ Жирков Михаил Михайлович, Максимова Раиса Афанасьевна, онтон мин холбуйааччыбынан Винокурова Анастасия Михайловна үлэлээбитэ. Онтон 1974 сыллаахха мин партия кандидатскай кандидатынан киирбитим уонна Дьэ бу сылтан ылата аны 5 сылынан партия чилиэнэ буолбутум. Ити манна үлэлии бириэмэбитигэр оройуоҥҥа улахан субботниктарга кыттыһар этибит. Ол курдук 75 сыллаахха Арысалуонаҕа оҕуруот аһа тиийиитигэр үс күнү быһа баржаҕа тиийиигэ оройуон ыччатын кытта кыттыһан үлэлээппит. Онно бу Төхтүртэн биһиги ПМК ыччаттара кыттыбыппыт. Оннуттан манна үлэ атын даҕаны маассабай үлэлэр ордук культура эстафетатыгар бу ыччат ыччаты түмүүгэ туох массовай кыттыы баар этэ. Бу 1972 сылтан 75 сылга дылы кулууба оҕолорбуппут. Инньэ гынаммыт бу культурный мероприятие культурный мероприятиеларбыт школаҕа, спортзалга ыытыллаллар этэ. Онтон ити 72 сылтан саҕалаан кулууп тутуллуутугар Төхтүр ыччата манна биригээдэҕэ мин оҕолору агитациялаан 15-16 ыччакка тиийэ оҕо үлэлээбитэ. Ону буллаҕына бу Майаттан киирэн кулууппутугар кинопрокат таас өттүн Николай доктор биригээдэ киирэн түргэн үлүгэрдик тутан кулуупка сылааһын киллэрэн Күргүөмнээх үлэ барбыта, аны били кулууба суох буоламмыт ыччаттар кэлэн субботниктаһан, дьиэ күндү эбэтээтин кытта тугу оҥоруохха диэн былааннаан, бастаан сыананы оҥоруохха диэн буолла. Гынаммыт олох аҕыйах хонук иһинэн сыананы оҥорон, бу кулууп аһыллыар дылы дэриэбинэ ыччата, саастаах кырдьаҕастар дьоннор кэлэн дьэ күргүөмүнэн аны репетиция сылдьар буоллулар. Иннинэ кулууппутун 75 сыллаахха олунньуга Советскай Армия күнүгэр ровно кыайыы кыайыы сыл этэ. Сүрүн 30 сылыгар анаан дьэ уонна бу кыайыы 30 сылы диэн аат иҥэриллибитэ. Оннук уонна бу Төхтүр тутуутугар ыччаттарбыт Ону бу үөһэ дэриэбинэ туох да суох этэ, ойуур этэ түҥ. Ону дьэ бу билигин бу төхтүрбүт тутуллан хайдан түөрт дэриэбинэ буолла. Үс этээстээх бөһүөлэк. Инньэ төхтүрбүт сайда үүнэ турар. Онтон манна биир туох бэлиэтиэххэ наада биһи бу үлэлиир кэммитигэр Төхтүргэ туох туран социальнай объектарбыт умайан хайаан школабыт умайан онно эмиэ бу ыччаты түмэн эбии корпус салҕааммыт түөрт кылаастаах эбии тутан манна эмиэ УНК ыччаттара совхоз ыччаттара субботниктаан ыргымнатын уһаппакка школа бу үөрэх мероприятиета тохтооботун курдук, халкы барарын курдук тэрээһиннээхтик үлэлээн эбийиэк үлэлээн киирбитэ. Итинник уонна оттон массовай мероприятиеларга муһуннахпытына студеннарбытын киллэрдэхпитинэ 80 ыччат мунньустар этэ. Ол курдук 1975 сыллаахха этэ Маайга маевка тэрийэммит сууллар мырааммытыгар таххан бу оҕолорбутун армия барар оҕолорбутун атааран үчүгэй баайы мероприятие ыытан турабыт. Оннук уонна оттон мин бу бииргэ үлэлиир оҕолорум Нестеров Роман, Крылов Володя Үстүү сыл үлэлээн үрдүк үөрэххэ киирбиттэрэ. Мин эмиэ оттон 5 сыл курдук үлэлээн, сэттэ ыстаастаах үөрэххэ киириэххэ диэммин ЕГУ-га подготовительнай отделениеҕа үөрэнэ киирбитим. Онно киирэммин бу кандидатскай баалым туолан тугун срога кэлэн партияҕа бу ЕГУ-га киирбитим. Инньэ гынан Бу ЕГУ үөрэнэр кэммэр общественнай үлэнэн куруук дьарыктаммытым. Үс сыл 12 корпус инженер-техническэй факультет олорор уопсайыгар студсовет председателинэн үлэлээбитим. Уонна тутар этэрээккэ факультекка командирдаабытым. Бу үөрэнэн тухары стройэтэрээккэ 4 сыл сырыттым, 3 сыл командирынан уонна биир сыл бу дойдубар маастарынан үлэлээтим. Онтон бу военнай кафедраҕа үөрэнэртибит, онно сылдьаммын праваҕа уже билигин уруулга олорбутум төрдүн тахха сылдьылла. Уонна бу университеты бүтэрэн баран дойдубар манна ПМК-ҕа үлэлии кэлбитим. Манна объект 500 миэстэлээх туонналаах Мэҥэ Хаҥаласка биир улахан подвал. Подвал үлэ киллэриигэ үлэлэспитим. Онно үлэлии сырыттахпына 81 сыллаахха үөрэхпин бүтэрбитим уонна ахсынньы ый бүтүүтэ райкомҥа үлэҕэ ыҥырбыттар. Райкомҥа тэрийэр отдел инструкторынан 85 сыллаахха дылы 83 сыллаахха дылы август ыйга дылы үлэлээбитим. Онтон ол партия ыҥырыытынан ыытыытынан промкомбинакка главный инженеринэн, онтон директорынан үлэлээбит. Кэпсээтэххэ инник, ол быһар Майаҕа Коммунэнерго тэрилтэҕэ биир сыл начальниктаабытым. Уонна бытовой комбинакка эмиэ үс сыл самоуправлениенан үлэлээн баран түрдүн перестройка бириэмэтигэр бу партиябыт тохтуур бириэмэтигэр 95 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн төрөөбүт дойдубар Төхтүргэ олохсуйбут. Кэргэним Люция Ильинична врач 25 сыл детское отделение сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Уонна 1910 сыллаахха лучший лучший педиатр, детский педиатр диэн номинация за преданность профессии диэн наҕараадаламмыта уонна член Союза педиатров России ылыллыбыт. Саха сириттэн уонча да киһи баара. Оннук. Билигин буоллаҕына бу пенсия олоробун. Оннуттан манна общественнай үлэҕэ эмиэ дэриэбинэ иһигэр үҥкүү ансаамбылыгар кыттабын. Бу быйыл былырыын 15 сылбыт буолбута. Бу ковид кэлэн мэһэйдэһэн бу быйыл мероприятие кыттыбакка сылдьар. Оттон ити субботниктар постоянно буолаллар. Совхозка үлэ кыһалҕа элбэх, эбии ас бэлэмнээһин, туох. Мин биир тугу кыртык кэпсээн аһарыам этэ. Мутукча хомуйуута буолла. Арай биирдэ лесник Николай Софронович Винокуров Дьэ, уолаттар уһун уктаах сүгэтэ оҥостун, харыйаны кэрдибэппит. Онон дьэ төһө кылларына туохта уһун тутаахтаах үлэ оҥостоммут. Дьэ тараах массыынанан бөх отучча буолан таххаммыт тараҕай туох илин куулатыгар эбитэ дуу арҕаа куулатыгар. Онно таҕыстыбыт Кэрдэ сатаан бараммыт сир өппөтүбүт ол үрдүк баҕайылар биир-икки уол аҕыйах мотуук охсон баран ону мин дьээбэлэнэммин онтон Николай Софронович бу харыйабыт үүнэн турар биһи кэрдибэппит арай мин хатаастан таххан баран үөһээттэн суулларан түһүүм диэбит тур оҕонньорум Өллөөх курдук туттан баран чээ диэбитигэр харыйаҕыттан таххаммын олох үөһэ үс түөрт метр хаалларан баран кэрдэн түһэр үс харыйаны түһэр онтукпут үс процент ону сөп буола оннук түгэннэр эмиэ бааллар Кыһын ахсынньы аамдаан тымныытыгар өрүскэ киирэммит бу үөт талах кэрдээбит. Тымныы да тымныы. Ону ол диэбэккэ, ону ол отделениебыт туохтаан өйөөн бу эмиэ сулуһа сылгы этин биэрэн мин буһаран диэн көрүнэр буолан оҕолор. Балах быһыыта. Балах быһыыта диэн оннук. Уонна эппитим курдук Николай Михайлович Шарин звенотугар киирэммин уонча буоламмыт от кэбиһитэр кыргыттар буолууга үлэлээн бэрт көрдөөхтүк үлэлээн кэлбиппит. Спартакиада Герой Попков. Онтон күрэхтэһии чааһыгар биһи дьаҥхаадылар легкой атлетикаҕа уруккаттан үчүгэйбит. Урут ыытыллар Ленинское знамя бирииһигэр үксүн первое место буолар этибит. Биирдэ ити Ленинское знамя биэһин сылыгар место пятаа кыттыбытым. Мин онно биэһин биэстээх пенсионер оҕонньор. Онно биэһин саастан үөһэ первый этапка сүүрэҕин диэннэр туохтаах сүүрүттүлэр. Оннуттан бэйэм этаппар бастаан кэлэн сыаннай бэлэҕинэн наҕараадаламмыт. То уонна бу кэнники сылларга тохтуур ыччаттара куруук диэн бу туохха бастыылар куруук инники сылдьаллар. Көхтөөхтөр спортча. Уонна бэлиэтээн эттэххэ убайбыт учуутал Николай Семенович Егоров өҥөтө билигин даҕаны бу кини эрчийбит оҕолор кытта тураллар. Убайбыт төһө да бардар элбэх үчүгэй спортсмен оҕолору иитэн таһаарбыт убай учууталбыт. Оннук. Оттон уонна билиҥҥи ыччаттар биһи ситиһиибитин иһин биир халкаан бара туруохтара эрэллээхпит даҕаны. Ити аҕына партия салалтатынан комсомольскай тэрилтэлэр сопхуос паркомнара салалталарынан бу отделение хас отделение аайы комсомольскай тэрилтэлэр тэриллэн үлэлиибиттэрэ үлэлииллэр этэ. Онно дьэ бу мин этиэхпин сөп төхтүр отделениетыгар ити ахсаанын билэр билбэт билбэт өйдөбөт буоллаҕым дии. Уонна бу комсомольскай тэрилтэлэр саамай үлэҕэ активнай позицияны ылаллар этэ. Онно биһиэхэ бу Кэскил пиэрмэтэ диэн бу төхтүр отделениетыгар саамай Попов Егор Николаевич салалталаах Кэскил комсомольскай тэрилтэ пиэрмэтэ баара. Манна дьэ урут буола үрдүк үөрэх производство үрдүгэр бус диэн этим баара. Онно дьэ бу доктор олохтоохторуттан билигин билигин бу оҕолор кырыйдылар иннэ элбэх оҕолор үлэлээбиттэрэ. Онно биһиги кэскил комсомольскай тэрилтэбит бу баллонунан баахтааҕынан базаланан үлэлээбиттэрэ. Тургут онно ити Тургутов Попов Егор Егор Николаевич салалталаах. Манна бу комсомольскай фермабыт үрдэ элбэх итиилэри ситиһэр этэ. Ол курдук оройуоҥҥа бастаан өрөспүүбүлүкэ биллэр элбэх үлэни ситиспитэ. Онтон биһи бу бу холкуос туохха комсомольскай тэрилтэ бу үлэлиһиртахпына миигин Магадаҥҥа комсомольскай школа ыытаннар онно үөрэнэн кэлбитим. Ол кэлэн кэлбиппит кэлиэхпиттэн ыла дьэ бу Бюро Попов сопхуос директорынан Амбросия Николай Никифорович үлэлиир этэ. Бу доктор отделениетыгар буолла Чупров Семен Семен Петрович управляющий диир этэ. Манна дьэ бу комсомоллар улахан оруоллара диэн бу Төхтүргэ биһиэхэ улахан баһаардар буолуталаабыттара гаражпыт умайан, бытовой комбинаппыт умайан, пеззалбыт умайан, музейбыт умайан, манна дьэ саамай улахан күүһү холкуос туохтара ыччата ыччаттара үлэлээбиттэрэ. Манна бу бу холобура бу билигин олорор тугу бөһүөлэкпит саҥа бөһүөлэк этэ. Бөһүөлэги оҥоруу туга буолбута. Ол кэмҥэ дьэ манна саамай улахан үлэни трактористар, дьахтар үлэлээбиттэр, онон наставниктар Аркадий Тапанов, Елисеев Бииктэр, Симоппор Игнатьев уонна Сурков Рома эннэмсэттэн ити маан ааттатылаабыт наставниктар бити уолаттары Орков Миисэ Андрей Бөлүөскэ, Махсыман Миисэ үрдүгэтэр итиннэ техниканы техниканы халайа үлэлэтэ дьон уолаттар үрдэ улахан үлэни үлэлээбиттэрэ. ити наставник трактористар кинилэр ити бу ыраах иртэн биһи маспыт оппут ыраах ирдэр этилэр. Онно дьэ Аркадий Степанов, Елисеев хамыраах ирдэттэн кинилэр таскайдылар этэ. Олору батыһан дьэ биһи уолаттар этэр уолаттар эмиэ ыыталлар. Онон бу үрдээх ортоку бөһүөлэкте Урууга хаамай бу итиннэ хомсомол улахан оруолу ылбыттара. Аны хортуоппуй үүннэриитигэр суой балантыыннаах биһиги бу кэм бурдугу үүннэриигэ Романов Колялаах бары эдэр уолаттар элбэх көрдөбүлүгэ түспүттэрэ. Аны Дьоро Попов сопхуос Болорбуппутунан Мэҥэ Хаҥалас саамата киэҥ туттар республика киэн туттар киһитэ Егор Попов бири тугар «За того парня» диэн комсомольскай тугу тэрийбиппит. Дьэ кинилэр хамнастара, биир ыйдаах хамнастара туохха киирэн комсомольскай оройуоннаах бүддьүөккэ киирэр гына биир сыл оннук оҥорбуппут. Онно бу төхтүр ыччаттарыттан Аарым Баанньа, Романов Гоша, Переворцев Петр Родников Сааска диэн уолаттар Алдан территориятыгар тиийэннэр үрдээх үчүгэйдик бултаан кэлэннэн бу республика республика хаста эмэтэ улахан биһирэнэ сылдьыбыттаахпыт. Онтон тугу быһытыахпын бу үлэлиир кэммэр туохха өрөспүүбүлүкэ республиканскай комсомольскай конференцияҕа делегатынан талыллан киирэммин онно улахан кыттыыны ылбытым уонна улахан улун буоллаҕым манна бу тохтуур школатын комсомольскай тэрилтэ үлэлиирдэ кини эмиэ бу конференция киирэн обкомол тугар обкомолга бөрүө чилиэнинэн талыллыбыта. Онон уонна биһиги хаамыы киэн туттар киһибит диэн манна ким комсомол сийиэһигэр илдьибит Наталья Баишева баара. Кини үрдэ кини көҕүлээһининэн манна үрдээх улахан Наталья тракторист буоламмыт маана ситилээбит уолаттарбыт кини Васильевнын батыһан Оттон ити кэмҥэ комсомол күрээннээхтик үлэлиир этэ. Онон бу өрөспүүбүлүкэҕэ улахан элбэхтик биллибиппит. Лена хоппуоска бараммыкка Уус Алданнары кытта күрэхтэһиигэ кыайталаан кэлэр этибит Комсомольскай пиэрмэ пиэрмэлэр Нордукаски пиэрмэттэн Романова Надялаах ким элбэхтэр этэ кыргыттар уонна бу кадр оскуола производство үрдүк диэҥҥэ ити Раисалаах Раиса Пантелеймоновна элбэх эннэ элбэх оҕолор бааллара уну күтү орохторун талаанды кэбистим оннук манна полком секретарынан Александр Александровна лиидибитэ Корякин Иван Викентьевич ити миилээх ортолорунан чэбиэгэ Сонтон мин эттэхпинэ ол бу хомсомолго үлэлээбит Группа Попов хаса даҕаны оройуоҥҥа тэрилтэкэйэ диэппит ол түмүгүнэн миим Планета 3 диэн дьэ мотоцикл пуондатынан наҕараадалаах турардаахтар. Эттон бииргэ, эттон иккигэ үлэлибунда, эттон үскэ үлэлибин. Үннэ Варлава Анастасия Николаевна баар этэ эмиэ үрдээбит Уонна биирдэ комсомольскай тэрилтэ уопсай мунньаҕын оҥорбут Наталья Трапезникованы дьэ бастакы куоракка киирэн ыҥыран таххаммыт. Уонна өрөспүүбүлүкэлэр маалык эмиэ Поповтар эмиэ кэмнээн эмиэ биир тугу саҥаты сүүрээни киллэрдигит диэннэр Наталья Трапезникова бастакы тыа тахсыыта манна биһиэхэ Гера Поповка бэйэтин ахтыытыгар эмиэ кэпсээн Вообще бу комсомол үрдээх түмсүүлээх, бары үлэҕэ барытыгар инники холкуос урукку Гера Попов биһаатыгар дьарыктаахпыт. Манна спортсмен уолаттар үрдээх элбэхтэр этэ. Бу бэкин Гаанньалаах Домакка, бу бэкин Дималлаах, Сурков Костялаах, эдэр спортсмен уолаттар үрдээх элбэхтэр Крыловтар, Владимировтар үрдээх. Спартакиада киирбэкэ первое местни хаса да элбэхтик ылбыппыт биһиги Ылаайы ким хайа кыайбыт отделение дэриэбинэтигэр көһөн иһэр. Ком тэрийиитинэн дьэ ый аайы квартал аайы улахан былааннар ылынабыт. Ол былааннарга олоҕуран үлэлиир этибит. Онон билигин Анатаха комсомол үрдээх производствоны бу хоппос үлэтэ хамнаһа тохтуурга саамай төһүү күүс кинилэр биир этибит. Спорт уонна культура туһунан эттэххэ маннык спорт инструкторынан Геро Попов совхоз үрдүнэн ким Степан Ильич Сергучев үлэлээбитэ онно спортсменнартан Ишигин Юрий Петров Прокопий баянист культураҕа биир үлэһитинэн ким Валерий Ноев Дьэ кэмнэргэ уонна спортсменнарга наһаар-наһаа Андреев туохтаах основном сылдьыбыттара культура өттүгүн Зыкова Анналаах ити ити 71 72 72 сылларга хааммыт дьэ өрөгөйдөөн туохтаах ырыы бөҕөнү айбыт туох бөҕөнү культура өттүгүрдэ элбэх үлэлэри ыыппыттара Эстэпиэтэ Гро Попов эстэпиэтэтин ити спортивнай өттүгэр ити наар Степан Ильичтаах наар Наһарастаах көҕүлээн оҥороллор этэ, ыыталлар этэ. Ким буоллаҕына Валерий бу хаама дьэ туохпут. Саҥа ырыа бөҕөнү айбыттара Анастасия Николаевна кини онно бу култуура эстэпиэтэтигэр хаста эмэтэ биһи оройуоҥҥа бастаан турабыт. Уонна бу туохха агит биригээдэлэр үрдээн үчүгэйдик тэрийэллэр этэ. Комсомольскай тэрилтэлэрин отчуттар отчуттарга киирдии фермаларынан кэлиэн үрдээх элбэх үлэлэрин ыыталлар этэ култуура өттүгэр. Оттон спорка ити мааны ити уолаттар үлэлээбиттэрэ. Стопартия буоллаҕына спорт инструктор инструктор да онтон Петров Прокопий эмиэ инструктордаабыт. Хоппуоска Московскойга үлэлиирбэр Московской иһигэр эмиэ ыччаттар бааллар этэҕэх. Үксүлэрэ кэлэ бара тураллар, атастаһа тураллар иннигэр билигин соччону өйбөр билигин хатамматах. Оттон убайдарбыт кырдьаҕас убайдарбытын кытта үлэлээн Бөдүөһэй диэн барыта Попов Бөдүөсүй уонна Апанасий Романов диэн токар баар этэ. Сыын Баппый диэн ууспут, туохтара сенаторбыт ордук буолан үлэлээбиппит. Ол үлэлиһитэн эрдэ бастаан ол рабочайынан киирбитим, онтон Николай Прокопьевич Чугунов диэн отделение механига баар этэ. Миэхэ уус папыйга балтыһыттыыртахпына трактор курсугар ыыппыта майаҕа. Онно тракторист буола ааттым түөрт ыйынан. Ол трактористыы дьон аны армияҕа барбытым. Онтон ол армияттан кэлэн баран дьэ сопхуоспар биэккистээн элээтаам Тоҕусайынан бу тохтор отделениета мин бастыҥ үлэлээх этэ сопхуоска. Мин буоллаҕына ол туохха центральный аппараакка оппардаабытым кэнники. Ол сопхуос босхоломмут секретарынан Нестер Гаврильевич Ефимов диэн Уус Алдан уола кэлэн оттон бэйэтэ аҕатабыт идэлээх үөрэхтээбит ону ол кэлээтин кытта почти сразу комсомол секретарь оҥорааччыттар Ол да кини киирэн даһаан бэрэбиэркэлээн манна уһу киирээччи уонна иһин туохтааччы үлэбитин сыаналаан иһин көрүлээн эһэт иҥин эбит диэх курдук этэн этэн барар этэ ол сылдьан. Ол сылдьан кэнники эмиэ уларыйбыттара. Кэнники сүүрбүт ол Саника Михаил эмиэ секретарьдыы сылдьыбыта. Ыччаттар үлэ үлэ баҕас ыччаттар үлэни олох куоттарбаттар этэ. Мүччү туппаттар этэ, үлэлии сатыыллар этэ. Уонна Оттон почти оччолорго армия айын барыы диэҥҥэ онно улахан ким барарым ээ барбат буолаары сатыы ыччат биирдэ суох этэ. Дьиҥинэн армия үчүгэйдик уһуннук бараллар этэ оччолорго. Онно армия барбытах киһи холобура хатта доруобуйатын иһин мөлтөх дьоннор барбаттар этэ. Ордук үчүгэй кэм кэлэн ааспыта. Оппуоспутугар ол дириэктэринэн Амбросьев үлэлээбитэ. Туох да бастаан кэлээт таһаарылаахтык уонна тириибэриттэринэ хостуур этэ. Ыҥыран бу кэлэн отделениены көрөн бөрүөккэлээн барааччы. Ол бары ол кэмҥэ үлэ бөҕөтө буолла. Мин өрөбүллэргэ почти үс сиин икки күн өрөбүл кэллэҕинэ киһи тэһийбэт. Уже үлэлии барыан баҕарар курдук буолар этэ. Хайаан даҕаны туох эрэ тугу эрэ гыммыт киһи диэн. Ону син биир Үлэҕэ уол эдэр ыччаттарга холобура хопкуос туох этэ. Эдэр ыччат диэн туттарыгар туох да оннук үчүгэй көмөлөөх этэ. Ону үлэлээн диэн туттаргар холобура тиэхиниканы туһанаргар бэйэм ырыһан уйгуоталаат. Инньэ гынан бу дьиэ туттан хайаан үлэлээн почти өрөбүлү үлэлиир этибит диэххэ Ордук тардыһан, ыччаттары көҕүлээн ордук үлэлэтэллэр. Онон бу сопхуос сыанаттан саамай үчүгэй түмүктээх, үчүгэй үлэлээх буолар этэ. Ол иһин бу баччааҥҥа дылы иһин ыччаттар олорон ааспыт кэмнэрэ үчүгэй бэлэми ааспыта диэн этэбит. Дьонно бүттэ. Ото комсомолга киирбиккин өйдүүгүн да? Хайда киирбиккин оны кэпсээре. Оннук этэ то. Онон үчүгэй кэм ааспыта. Биһи периодпутугар. Свободно үлэлээн, свободно сынньанан, сынньанан иирэтибит. Майаҕа шоу холкуостаахтарга туох баар этэ? Добуутука диэн баар этэ. Ол онно Добуутука сытан биһи геройдар такамыт Добуутука ыыталлар, такамыт Добуутука сытан бүтэ спокойно трактордапытын үрүн сопхуос тиэхиньикэ тиийэ. Бу үчүгэй баайта хаталлара сиэтэллэрэ. Оннук баар этэ. Оттон үөрүүнү кытта барар буолла. Кулууп дириэктэринэн Батюшкин Николай Николаевич кэлбитэ. Ол эмиэ сүрдээх элбэх үлэни ыыта ыччаттарга элбэх сэргэхситиини ыыппыта. Кини биһигини туох баар үлэтигэр барытыгар кытыннарар этэ. Хас концерт, хас туох улахан мунньахтар игин буолаллар, ол иннинэ ол бэлэмнээһинигэр, игинигэр олох сразу ыҥыран ыллаҕына биһи түргэн маатын хомулла охсоммут оннуктары барытын оҥорор хайыыр этибит. Уоннаттан туох холкуос уопсай мунньахтара көһө сылдьан отделениеларынан буолаллар этэ. Онно ол иккилии күннээх мунньах буолар. Бастакы күнүгэр мунньахпыт, наҕараадалар игиннэр. Онтон иккис сыл иккис күнүгэр буоллаҕына туох субботниктар буолаллар этэ. Ол курдук туохха хорообукка харыйа быһыытыгар, лабаата бэлэмнээһинигэр, сыымахха дулха дулха быһыытыгар, бэдьимэҕэ хаҥа улахан хотон киирбит онно сыбааһыҥҥа, оҕурдук. Хомсомуолбат чыста бары оннук сылдьан үлэлиир этибит. Тоҕо сэкирэтээрбин бу диэн өйдөөбөппүн гынан баран онно саныырбынан Настя Гаврильевич быһылааҕа сырдаан үөрэн-көтөн көрсөн үчүгэй баҕайытык тэрийэн оһуобутунньуктар үлэ да курдук буолбакка бараллар этэ. Уонна оттон манна отделение иһигэр буоллаҕына эмиэ бэйэбит испитигэр актыыптарынан Скрябина Винокурова Настя, Андрея Пөлүөскэ, ким баар этэ, Шура Рожкова, ити саҥа оскуоланы бүтэрэн таххан баранна кинилэр манна үлэ туох дояркалыы сылдьаллар этэ. Онно тэбис онно дьэ ол кэмнэргэ эмиэ актив буоллун даҕаны да сразу туох баар тэрээһин барыта ол актив таһаҕалаан дьонтон мунньуһан мустан мунньуһан бэйэ-бэйэбитин ыҥырсан ол туох баар үлэни барытын үлэлиир этим манна бөдьөлөккө таххаммыт туохтаахпыт Мөдьүлүккэ, Маандайга оччолорго ыччат пиэрмэтэ баар этэ, Маяк диэн Маандайга. Онно бараммыт сыбах сылаабыппыт. Манна буоллаҕына талах быһыыта диэн үлэ баар этэ, күһүн буолла да онно бараҕын. Онно барытыгар чоҕу транспорт түбэһэринэн тыраахтар буоллун, туох буоллун. Трактор сыархатыгар үксүн сылдьар этибит. Онно туох да оттон син этэҥҥэ бачча кэлиэххэ туох да оннук тугу үчүгэй баатык бары суулаһа сылдьаммыт оннук туох үлэ кыайтарбата да барытыгар хомсомуолбат диэн дьэ Уйбаан Ивановичпыт өрө көтүттээн аайы биһи көттө буолар этибит. Муннуттан ити 76 Туга сэттэ сэттэ 78-ка бастакына сылдьыбытым, онтон иккис буолбутум, онно Рожкова Һуура бастакы сэкирэтээринэн сылдьыбыта. Ордук ол кэнниттэн Настя Винокурова буолбута. Дьэ онтон аны тэрилтэнэн түҥэт уларыйыы буолбута, онно тэрилтэҕэ Настя үлэлиир кэмигэр Ваня Скрябин эмиэ иккис сэкирэтээринэн сылдьыбыта. Онно тэрилтэнэн буоллаҕына дьэ ол бары туһунан оскуола туспа ПМК туспа отделение туспа диэн арахсыы буолан хаалбыта да онно эн эмиэ бэйэлэрин кэмнэригэр бэйэлэрэ үчүгэй баайытык тэринэн үлэлээбиттэрэ. Онтон 80 сыллаахыттан хомсомуоллаан бүппүтүм сааһым таххыбытынан сибээстээн уонна Онуохаллыы туох баар ыччат туох туоҕар тэҥҥэ сылдьыһан, ол бииргэ сылдьыбыт оҕолорбун саныырбар билигин үчүгэй баҕайы курдук. Ол оттон хомсомуолга сылдьыбытым, хомсомуолга үлэлээбитим тугунан бу туох баар молодой гвардеец пятилетки диэн үрүҥ көмүс знагынан наҕараадаламмытым. Уонна бу комсомольскай билиэппин балаана на вечное хранение диэн бэйэбэр төттөрү биэрбиттэрэ. Манна Старицына Зинаида диэн комсомол сэкирэтээринэн кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Ол үксэ бүппүтүм кэннэ кэнники туох мунньахха ыҥыран ылан бу торжественно туттарбыта суруйан бэчээттээн. Туох баар кырдьаҕас буоллун, эдэр буоллун барыларын хамсатан зона зонанан үлэни баҕас үчүгэйдик туталлар этэ. Онно дьэ ырааһырдыы дэтэ диэн, туох баар бэрээдэк диэн барыта киирэр быһылаата ол зона үлэтигэр. Онно барытыгар дьэ ол сылдьаннар бэйэлэрэ көрөннөр да сразу кэлэн дьэ ол кулууппутун киэргэтэн хайаан онно буолуохтаах мероприятиеларга барытыгар активно кыттан онтон ити туохтар кэлэллэр этэ Отделениелартан передовиктар иһин кэллэхтэринэ дьэ олорго чэй өрүүтэ гинэ диэн ол барыта хомсомуоллар ыччаттар идэлэрэ буолар этэ бэлэмнээһинэ. Ону хайаан да көрсөҕүн, онно чэйдээннэр көрсөҥүн дьонно сылдьаннар үөрэ көтөн бараллар этэ. Уонна биир туохпут биһиги ити Маннааҕы пиэрмалар, иҥнэр сыл аайы дьэ саас туохха бараллар. Куоракка театрнаан иһин ити туоҕунан иһин күүлэйдии диэн дьэ биир күнү биэрэллэр. Дьэ онно биһиэхэ биһиэхэ үлэ буолар. Биһи кинилэри холбуйабыт. Ол күн дьэ ол онно сылдьар дьоннор дояркалар игинэ чисто бары көҥүллээх тоҕо куоракка киирэн үчүгэй баҕайытык күлэйдээн астынан аҕай таххаллар. Онно дьэ туоҕу пиэрмэни тугу барытын бэйэн да ыччаттар тутан хаалаҕын. Онно дьэ барыбытын онно мунньан эмиэ дьэ дьоммутун мунньан ким кими туохтуурун ханнык пиэрмэҕэ барарын барытын эмиэ иһин эрдэттэн торумнаһаммыт хайыыр этибит, оҥорор этибит. Итиирдик суохтаах. Уонна то субботинник диэн аата ахсаана биллибэт, өрүү тура-тура туох кыайтарбата, отделение үлэтэ кыайтарбата да онно барытыгар тэҥҥэ сылдьыһан, тэҥҥэ ыччат муста охсон, оҥоро охсон хайыыр этэ. Уонна дьэ һааскы күһүҥҥү ыйдааҕы хортуоппуйга үлэлиирим быһыытынан элбэхтэ көмөлөһүннэрбитим. Онто кэнники ити тэрилтэнэн буолбута кэннэ үчүгэй баҕайытык детсад тэрилтэтэ игинэ чисто бары оччолорго миэхэ эмиэ биир саастаахтарбыт кэлэннэр хортуоппуйга үлээн, үлэлэһэн, көмөлөһөн ол эмиэ оччолорго ыччаттар буоллаа дии. Бары кэлэннэр саба түһэн көмөлөһүү элбэх этэ. Хаас оһуоба ыһыы кэмигэр Күһүн өттө студеннар кэлэн үлэлииллэр. Хаас ыһыы кэмигэр киһи суох. Бары орун оннугар пиэрмэлэр пиэрмэлэргэ туохта трактористар сир оҥоруутугар иин бары барыталаабыт кэмнэрэ буолар. Онно ити кэнники тэрилтэнэн арахсан бараннар кэлэннэр көмөлөһөллөрүн наһаа үчүгэйдик саныыбын. Оһуобай детсадтар оһуобайдык үчүгэйдик уонна балыыһалар көмөлөһөллөр этэ. Балыыһа балыыһаҕа оччолорго Попова Галина Филипповна, Кузьмина Ольга Октябриновна, ким Колосова Лидия Федоровна ити хаҥа кэлэн эмиэ үлэлээн эмиэ биир саастыылаахтарбыт этилэр. Олор кэлэннэр көмөлөһөннөр эмиэ өрө тардаллара элбэх этэ. Анастасия Николаевна Володя культура өттүнэн сүрдээҕин били тэриллэр. Ити Бэдьимэ, Сыыма, Хорообут, Суола ыччаттара түмсэннэр сүрдээх көхтөөхтүк үлэлии сылдьаллар эбит этэ. Ону кэлэн үйэбэр үлээбэтэх киһитон оттон үлэбин оҕордук саҕалаабытым. Кэлэн баран манна буоллантан бу Төхтүр отделениетыгар Комсомольскай тон ячейка диэн буолла. Ким Горева ким Дуня үлэлээбитэ. Бэтимээ буолана Садников Афанасий Петрович Бимахха буолланна ким Окуловкова Анна Иннокентьевна Хорообукка Лукина Лукина оттон Суолаҕа Сыгынайников диэн. Оттон уопсай ахсаанынан буоллаҕына итиннэ сопхуос үрдүнэн алта үстэн тахха комсомол чилиэнэ баар этэ. Оччотооҕу да холобур ити управляющайдар игиннэр оттон сүрдээх бэйэлэрэ эмиэ комсомол тугунан тахсыбыт курдук буоланнар сүрдээх көхтөөхтөр этэ. Мин үлэлиибэ уонна бу манна ким Бугаев Николай Дмитриевич үлэлии сылдьар этэ. Ыйга хайаан да ити туох комсомольскай тэрилтэ секретарьдара киирэн бары мунньахтаан ыйдааҕы былааммытын, сыллааҕы былааны барытын былааннанар этибит диэн хайдах. Уоннатан сопхуос буолантан бары хайда эрэ биир тугунан ити былаанынан үлэлиир Ол курдук буолларына туох дьэ бары туохтарга ити туох улахан оччотооҕу оройуон буолла дии. Оройуон тугар ити араас культурнай да буоллун, спортивнай да буоллун туохтарга бу биэс отделение ыччаттары батан мустан ордук дьэ. Урут урукку туохха дэриэбинэнэн буолбакка ити тугунан сопхуоһунан наар күрэхтэһии барар. Иннинэн булан бу биир совхозтан оччотооҕу түөрт совхоз баар этэ. Герой Попов, оттон Төҥүлү эргин буолла ити ким ким киминэн сылдьар буолла дии. Горькай. Горькайынан, оттон Антах табаҕа табаҕа сыантырданан Байкалыттар. Онтон Павловскайга сыантырынан Яросоводан игин барыта холбоһунар Ленин сопхуоһунан сылдьаллар. Ну бэйэбит специаль буолата манна эппитим курдук ото бэйэбит туох тохтур иһинэн кэмитиэккэ буолланна үрдээх көхтөөхтүк үлэлээбиттэр учуот секторынан буолла тикин Скрябина Зоя Николаевна сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ кини. Оттон оччотооҕу буоланна оттон взнос диэн икки хаччы этэ. Онно хороҕор дьэ ол икки хаччы көстүбэккэ ыалы кэрийэн диэн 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 ити ис союзнай үлэ диэн этэ эпти. Онно буоланна өскөтүн төһөнөн бу дьон хобур ис санаатыттан хобур икки да хаччы буолар диэттэҕинэ хобур дьэ туох ис союзнай ылыы үчүгэйдик барар эбит диэн Оттон өйдөбүл дьон төлөөбөт икки хаччы биэрбэт буоллахтан эмиэ эмиэ тон туох курдук төттөрү минус курдук буолла. Хаамай биһи киэн туттарбыт ити ыччат комсомольскай кэскил фермата Гурьева ким Евдокия Петровна Максима Мотя диэн буолан дьэ туох барыта комсомол комсомольскай тон ыччат комсомольскай тон фермата диэн республика биллэр туоҕа оччотооҕу наставниктарбыт үчүгэй этэ ким Винокуров Павел Софронович холбур ити Ленин орденнаах Калмакова Анастасия Захаровна Попов Егор Николаевич ити итинэн наставниктааннар ити туох оттон бу республика биллэр ыччат комсомольскай ити бригада фермата буолар Кэлин буолан Шамин Павел Петрович итини дьаһайбыта. Оттон көхтөөхтүк диэн күһүҥҥү туохтарга буоллаҕына ити боростуой ити совхоз үлэтигэр оттон субботниктарга сылдьан кыттар этим оччотооҕуга ынах сүөһү сүрдээх элбэх этэ бөдьөлүгүнэн тугунан бу тохтур иһинэн да буолнай этэ хотон бөдьөлүккэ икки улахан хотон баар этэ ону буоллаҕына күһүн аайыттан Мин ити 79 тугуттан 81 кулун тутарга икки аҥаар сыл курдук үлэлээбитим. Онно икки сыл такым ити бөтөлө икки хотону олорчу полностью олорчу батын сылаан киирэр этибит. Комсомолларым батын мустан таххаммыт субботниктуур этибит. Аллараа Боҕуруоскайтаах били оччото улахан ферма эмиэ баар этэ. Наар онно туохтуур этим. Ыччаттары уонна армия атаарылларын курдук эмиэ үрдээн үчүгүйдүк тэрийэн бүтэр этибит. Тохтурга диэн ботах мин хобур көрүүбэр буолна ыалы биэс отделение буолла. Ону били уопсай былаан оҥоһуллубут буолан туох диэн. Бу маннык туохтарга бу маннык оҥоһуллар диэн тон былааннаах үлэ ордук барар этэ. Ол төхтүрүнэн, тибэтимэнэн, сыымаҕынан, хороҕутунан, суоланан. Алуон сыллаахы ис союзнай үлэҕэ буолан бу биһиги оройуоҥҥа тон манныгы миэстэ тахсан турабыт. Документация уонна буолан взнос төлөнүүтэ биир курдук уонна төһө мероприятие ыытылларынан көрөннөр оттон сыанабыл биэрэллэр. Сайыҥҥы өттүгэр бота агит бригада эбэһээтиннэ хобур отделение айбата тэриллэр этэ. Отчуттары кэрийэ сылдьан холобур ити туох агит бригадатын били кэнсиэр көрдөрүүтэ курдук. Оччотооҕу уонна ити спорт инструкторынан Никитин Василий Семенович диэн кини спорт инструктор буолла. Оччотооҕуна обязательно буолан ол отчуттар буоллун ким буоллун бутон норматын игин туттарыыта игин диэн обязательно курдук этэ. Ону дьэ ходуһаны кэбии сылдьаммыт ол оҕолор игин лааҕырдарыгар сылдьан дьэ ол арааһына туох кыра кэмпиэр бирээнньи бүтэн подарок оҥорон дьэ ол сүүрдэн көтүтэн ол тобуту тутар этим. Уонна сынньанан лааҕырдарга оччотооҕу ким ити Ньукулааба биригээдэтэ оччотооҕуттан олох хойукка да бу республика тохобура миэстэҕэ киирэллэр дьон дьахтар Оннотон ол туох манныгы то ячейкаты туохтаабыта Мөкэйгэ туохтан билигин да урукку тутуллубут памятниктар билигин төһөргүтүллэ турар баар диэн. Оччотооҕу өктөбүрэнэккэ киирии, онтон пионерга киирии, онтон комсомол, онтон партия хайдар ордук барыта сааһыланан таххан иһэр курдук этэ диэн. Өктөбүрүнэн буоллаҕына пионер буолуоххун наада, пионер буоллаххына комсомол буолуоххун наада, комсомол буоллаххына үчүгэйдик үлэлиир киһи буоллаҕына партия киириэн наада. Оннук курдук ирдэбиллэр тураллар. Билигин балантан үйэн били сайдыыта иһин биир баран иһэр онно хайдах да киһи туох уларыппат буолла Билигин манна ти үксэти компьютернай тугунан электроннай барыта үлэ баран хаалла тугунан. Оттон урут оскуолаттан тиийбэтэххэ табыллыбат курдук этэ билигин оттон дьиэҕэр олорон да үрдүк үөрэххэ дуу туохха анна бара үөрэниэххэ курдук балаһыанньа үөскээтэ. Дьон өйдөбүлэ били уларыйан буоллаҕына холобур мин компьютерынан холобур уһун кэри холобур олоруохха курдук улахан общение да суох курдук буолан барда Кырдьаҕастар этэллэр дьиэҕэ киирдэххинэ буолунна киһи кэпсэтэр киһитэ суох ким телефон ким суох тутан баран почти кэпсэтэр да киһи суох курдук буолан эрэр дии. Оттон үйэ үйэн хаамыыта оннук буолла. Хайдах да оннук тарар кыах буолла. Ол иһин биир хобур түмсүү иһин биир наада атын көрүҥүнэн иһин бииртэн туох туох бу былыр да былыр да оннооҕу этэн тураллар дии бу о дьэ бу эдэр ыччат олох хайдары буккуллан эрэр диэн буккултуу диэн буолбатах буолла били туох олох сайдыыта уонна битугунан тахсан иһэр ол онно биир сөп түбэспэтэххинэ хаалан хаалар урут үчүгэй этэ диэн билигин хайда эрэ диэн буолбатах иһин биир ханнык да балаһыанньа булантан туох олоҕун баран иһэр ол олоххо сөп түбэһин диэхпин хайдах эдэр ыччаттар буолуу инникитин да биир биир түмсүү хаһан барар наада хайдах да буолдун ханнык да көрүҥ көрүҥэ буоллун биир түмсүү баар буолуохтаах онон буоллаҕына билиҥҥи үйэ туох сайдыытыгар сөп түһэннэр оҕолор тэһин биир бэйэлэрин суолларын булан сайдан иһэллэригэр баҕарабын. Бу биһи инники көлүөнэлэр ситиспит ситиһиилэрин чиҥэтэн, өссө даҕаны спордунан, бэйэҕэ доруобуйа туһугар дьарыктанан, нэһилиэккитин инники сайдыыга өссө сайдыытын чиҥэтэн, спортивнай, маассабай үлэҕэ активнайдык кыттан уонна бу өр сылларга ыытыллыбыт культура эстафетатыгар эмиэ инники көлүөнэ ситиспит ситиһиилэрин чиҥэтэн, ону өссө даҕаны кыайыыга аҕала турун диэн эһиэхэ баҕа санаабын этэбин. Бу кырдьык өр сылларга төхтүр нэһилиэгэ ыытыллар мероприятияҕа бу физкультура эстафетатыгар сылын аайы инники күөҥҥэ сылдьар. Онон эмиэ бу тэтими ыһыктыбакка чиҥэтэн иһэргитигэр. Уонуттан улахайдан иһэр. Манна билигин үөрэх үөрэх эмиэ хайдар, ким үөрэхтээх, инники олоҕор ситиһиилээх буолар. Онон эйиэхэ эмиэ бу инники ыһыалгытыгар, олоххутугар бары ситиһиини. Бэйэҕитин көрүнэр дьоҥҥутун убаастаан кырдьаҕастары Сүүй баатык үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын уонна бары дьоллоох, үтүө санаалаах дьон буолун таххаргытыгар баҕарабын. Бу хомсомуол Саха сиригэр тэриллибитэ 100 сылын Слава юбилейын көрсүбэ бу дьэ бу урукку үлэлээбит комсомоллары уонна бу билиҥҥи эдэр ыччаты барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ самое главное урукку комсомоллар эдьиийдэргит, убайдаргыт үлэлэрин ситэрэн биэрин. Билиҥҥи бу эдэр ыччат бажааттара эһиги арый үлэҕитин сөргүтэн олохтоох нэһилиэккитигэр бу ити үлэни арыы күүһүрдүө этигит. Билигин барыта ити кэтэһии-манаһыы курдук буолар. Ону бэйэр инициативалаах бу үлэлиир дьоруойдаргыт этиилэринэн сирдэтэн дьоруойдаргыт этиилэрин убаастаан инники күүс-көмө буолан тэрийээччилэр иһи буолуохтаах. Ити улаатан дьон буолан олох. Онон дьиһиэ барыгытыгар торгуну, доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Саха сиригэр комсомол төрүттэммитэ сүүс сылынан билиҥҥи эдэр ыччаттарга, оҕолорго бары түмсүүлээх буолун, бары бииргэ үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын, доруобай буолун диэн алҕыыбын. Килбиэннээх ааттаах комсомол үлэтэ, охсуспут идеята историяҕа хаалла. 1991 сыллаахха балаҕан ыйын 28 күнүгэр 22 суһал ыҥырыылаах съезкэ Коммунистическай партия уонна Ленинскэй комсомол тохтотуллубута. Дойдуга саҥа тутул олохтоммута. Комсомол кэккэтигэр сылдьыбыт дьон эдэр саастарын, кэрэ-бэлиэ түгэннэрин ис сүрэхтэриттэн ахталлар уонна саныыллар. Күн-дьыл төһө да аастар, дойдубут баарын тухары комсомол килбиэннээх суола ахтылла туруо. Ахтылла туруо кини ыыппыт үлэтэ, сырдык идеята, сүүһүнэн мөлүйүөн ыччат дьылҕатыгар умнуллубат бэлиэ хаалларбыта.